Tanel Eikonoovikov. Sel aastal esindab Eestit Edinburghis toimuval klassika Eurovisioonil klassikatähtede võitja, lööpillimängija Tanel Eikonoovikov. ETV, ETV2, Klassika Raadio ja ERR-i kultuuriportaal toovad vaatajate kuulajateni kogu võistluse eelvoorudest finaalini. Lisaks jõuab võistluse eelõhtul 17. augustil ETV eetrisse portreesaade Valmis vallutama, kus Tanel Eikot intervjueerib Marko Reikop. Ela Tanel Eikole klassika Eurovisioonil kaasa rahvusringhäälingu vahendusel.